Nyob zoo ib tsoom tij neej tsa niam txiv sawv daws txhua tus ne. No nyob rau ntawm lav 52 ne, lawv tab tom kho txoj kev no tab tom yuav zoo lawm. Tej zaum tas lub hli no lub hli tom ntej ces yuav zoo heev li lawm na. Leej twg rov qab los txog ntawm 52 no no ces tej zaum yuav txawv ua ntej ob peb xyoos lawm ntawd lawm. Lawv ua kev zoo lawm yuav tsis nco pab yam yav tas los thiab. Lawv ua tej hab no los loj heev lawm thiab tsis zoo yam thaum ntawd nej los yuav me me aiv qis taub lawm na. Tam no twb yuav txij ntuj puag saum ub lawm na. Tej no ces 52 no yog ib lub zos lawv yuav ua ib lub moos ib lub zos loj nyob rau ntawm 52 no. Txoj kev tej kev tej tsev tej vaj tej tsev tej ua ntej no los neeg hloov mus tas li lawm ne. Yog nej npaj siab yuav los ces qhib kev no sawv daws los, los rau ntawm 52 no. Cov uas twb los los lawm no ces yeej paub txog ntawm 52 no zoo li cas rau li cas. Ho cov tsis tau los no ces npaj siab los na. Lawv ua kev, ua vaj ua tsev ua no zoo tas lawm. Thiab tsis tas li ntawd hnub no lawv coj peb los mus saib txog cov nqaij cov qaib ci nyob rau ntawm lav 52. Cov ib txwm twb los lawm ces lawv twb tau noj lawm tias nqaij ci qaib ci nyob rau lav 52 nws qab npaum li cas. Ho cov tsis tau los no ces kuv coj peb los mus saib tias nqaij ci qaib ci nyob rau ntawm lav 52 lawv chob li cas lawv ua noj li cas. Coj peb los mus saib ua ke nrog rau ntawm ib tug niam tsev uas tab tom yuav chob qaib chob nqaij no. Hais tias ntawm lav 52 no seb lawv kev chob nqaij chob qaib zoo li cas ne. Koj tab tom ua dab tsi os? Nyob zoo, kuv tab tom dab tsi, kuv muab cov qaib no chob coj mus ci os, thiab kuv chob nqaij puas thiab coj mus ci os. Es nej los caum kuv saib kuv yuav chob cov qaib no li cas thiab chob tau zoo nkauj thiab yuav ci cov nqaij puas li cas thiab tawg paj na. Kuv ci nqaij nyob ntawm tab laj 52 na, ntawm noj nab tab laj 52 ntawm no. Nyob rau ntawm tab laj 52 lub tab laj qub ne. Peb 52 no nws muaj ob lub tab laj, lub tshiab lub qub, tab sis qhov lawv ci qaib ci nqaij qab qab no ces yog nyob rau ntawm lub tab laj qub ne. Muaj ntau lub hab hneev uas nyob rau ntawm tab laj qub no ci nqaij ci qaib qab heev li. Yog leej twg dhau los txog ntawm no ces tau ua siab deb ne, nres los saib los saj 5 nas this 10 nas this ces nej yuav dhau mus nej kuj mam dhau nws mus nej thiaj paub tias nqaij thiab qaib ci nyob rau ntawm tab laj lav 52 qab npaum li cas. Yog leej twg los txog tsis tau dhau 52, tsis tau saj qaib nqaij 52 no ces kuv xim thiab txhais tau tias yeej tsis tau los txog teb chaws Nplog ne no na. Nyob zoo yom, cov qaib no ces koj ntsia zoo li no xwb tab sis yog koj tsis txawj chob na mas nws tsis thuav tsis zoo nkauj na. Es kuv yuav los chob qaib rau peb saib thiab kuv coj mus ci rau peb saib yom. Nws koj ntsia zoo ib yam lawv chob zoo ib yam yooj yooj yim xwb tab sis yog tias yus tsis tau txawj chob dua no ces cov pas no nws ntseb heev yom, nws chob koj tes thiab koj chob tau tus qaib nws tsis thuav nws tsis caws na. Ces koj yuav tsum xyaum chob li ob peb zaug mas koj thiaj chob tau tus qaib thuav thiab zoo nkauj thiab yom. Ces kuv yuav chob qaib rau peb saib na. Chob ces koj chob rau qhov no na, chob qhov no. Koj ntsia zoo no tab sis mas thaum kuv nyuam qhuav kawm chob nws nyuaj kawg rau kuv li thiab yom, kuv chob ob peb lwm ob peb lwm mas tau thiab yom. Ces koj chob li no lawm ces koj muab coj mus chob rau qhov no yom. Ces mas chob sab ncej puab li no ces koj mam chob sab kooj pis los ces koj muab tus qaib nthuav thiaj tau dav dav thiab koj coj mus ci los thiaj li siav, siav xab mem na, nws thiaj li tsis tib nyiab yom. Ua dab tsi los yog yus tsis xyaum ces yeej tsis txawj no na. Lawv hais yog tias yus sawv tsees ua xwb no ces ua los yeej tsis laib zoo li cas. Ces thaum koj tau tus qaib zoo no yom, ces nws twb zoo nkauj heev lawm yom, ces koj muab nws nthuav kiag li no yom. Koj muab nthuav no ces koj yuav pom tau hais tias tus qaib no yom, tus qaib nws dav dav li no na yom, nws loj loj dav dav li no na cov phooj ywg na. Peb tsoom niam tsev yog tias leej twg tsis tau txais qhib hab ci nqaij no, xav tias yuav mus qhib ib lub hab ci nqaij ci no thiab no ces yog tias nej tsis tau paub chob ces saib kuv chob li no ces nej yuav nkag siab lawm yom. Ces ntawm no ces kuv chob kuv coj mus ci ntawm kuv lub tab laj na, kuv lub tab laj nyob ntawm 52 no na. leej yuav noj npaum cas los yog kev khwv noj khwv haus lawm ces yeej yuav tau ua ne. Cov nqaij cov qaib no lawv muab tso nab kuab txias thiab khov npaum cas los yog tsis ua ces yeej tsis tau noj ces kawg tau tuaj ua thiab tau sawv ntxov li cas los tau tuaj ua vim tias txoj kev khwv noj khwv haus ntawm peb teb chaws Nplog no, yog koj tsis ua lawm, koj tsis ua, koj tsis khwv, koj tsis ua no ces yuav tsis tau noj luag luag tej. Vim nws tsis muaj ib txoj hauj lwm dab tsi yuav ua yuav tau nyiaj, yuav ua li cas ces yuav tau ua tej no, yuav tau khwv tej no. Nws yuav sab yuav no yuav zoo li cas los yog yus txoj hauj lwm yus txoj kev khwv lawm ces yuav tau khwv ne. Ntsia tus niam tsev no muab los mas nws txias li, nws txias li thiab nws ntsia tus qaib chob laib xwb twb ntxim qab heev li lawm, twb tsis tau ci siav, yog tias tseem ci siav thiab ces xyov yog yuav ntxim qab npaum li cas na. Thaum chob tau lawm ces yuav ua cas ntxiv? Yog thaum koj chob tau lawm yom ces dab tsi koj yuav tsis tau muab cov tshiab tas lawm no ces koj los nphoo cov maj ngas na, cov maj ngas no nphoo phwj kom thaum lub sij hawm yus ci tau yus tus qaib na yom, nws tsw tsw qab thiab nws muaj tus kij es nws muaj qhov noj pais rau es muaj qhov qab qab rog nrog na. Ces koj nphoo cov maj ngas no rau yom. Ces tiav li no lawm xwb na, chob qaib na yom. Ces kuv coj mus rau tom qhov cub ces ib pliag kuv los chob nqaij npua ces kuv mam li los thaij rau nej saib dua yom. No yog kev chob nqaij, no yog kev chob qaib uas ci nyob rau ntawm lav 52 yom. Ua ntej yuav ua lab yam dab tsi nws tsis zoo yim kiag ne. Yog tsis txawj ces cov pa no yuav chob sab tes thiab. Nyob rau ntawm tab laj lav 52, tab laj loj nyob rau tab laj loj tab laj qub ntawm lav 52 ne. Tseem no tseem tsis tau muaj neeg tuaj coob, tseem tsis tau taws teeb tsis tau qhib nto, hab tseem kaw zom zaws xwb. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav ntau ntau lub nyob rau sab nram no, muaj ntau lub hab heev li. Nram no los tab tom qhib zom zaws, tseem tsis tau ci lawm, nqaij tseem rauv taws zom zaws nco pa lug tej no. Tab tom rauv taws, lub no tab tom rauv taws, mus chob chob nqaij chob qaib puag nram nrad lawm. Ho lub nram ntej tom no nws twb ci lawm, nqaij ci qaib siav dai dawb vog, ntxim qab heev li lawm ne. Yog leej twg tshaib plab ntawm no los tuaj pab yuav na, kuj tsis kim thiab xwb, ib tug 35 kij, 35 kij nyiaj Nplog xwb ne. Ho yog cov nyob hauv zos no nyob kev deb, leej twg dhau kev no kiag los kuj los dhau kev 52 no los kuj ho nres tsheb, yog pab los yuav noj taug kev los yeej tau na. Cov nqaij cov qaib no nws yeej tsis lwj tsis tsw li, koj yuav noj ntim yuav nab ib tsis pab noj nram tej vias tej qhov twg los yeej tau. Los noj ke taug kev na. Thaum chob tau cov dab tsi nqaij cov qaib ces coj los ci no na, coj los ci hauv lub taus no yom. Lub taus no nws yuav ci tau nqaij siav xwm yeem na. Thaum chob tau ces coj los ci li no, ntxim qab heev li na cov phooj ywg sawv daws na. Ci no mas ib pliag nws siav tau los mas ntxim qab yom. Nws yuav maj mam kiv maj mam maj mam kiv li no yom. Nws maj mam kiv li no ces ib pliag zoj li, ci li no siav sai heev li na, ib pliag zoj li yog 30 nas this tej ces yeej siav tas li na. Ci no mas siav sai heev li yom. Ok, tam sim no mas siav na, tam sim no siav lawm yom. No na, ob tug no ces siav na, ob tug no yom. Tam sim no ces siav lawm yom. Siav tau ntxim qab tiag tiag li os. Saib na, nws siav tau los mas nws daj rhuv li no yom. Daj rhuv li no na. Daj rhuv li no yom. Ces no ces siav na yom. Nws siav lawm ces yuav coj mus khuam cia nrauv lawm xwb yom. Ces nws siav li no lawm yom. Nws siav li no lawm ces coj mus khuam cia tos muag xwb na. Neeg tuaj yuav ces muag rau neeg lawm xwb yom. Tus no thiab tus ntawm no na, tus ntawm no siav lawm, ho ob tug tom no ces kuv ci tom qab zog me ntsis ces yuav tsis tau siav yom. Siav tau los daj rhuv no mas ntxim qab tiag li os. Yog leej twg los txog 52 ces yuav tsum los saj nqaij ci thiab qaib ci 52 na. Thaum tshav nqaij siav lawm ces yom, thaum tshav nqaij yus ci siav na yom, ces yus muab nres no na, muab nres no ces kom nws tawg tawg paj li no yom. Kom nws tawg paj tau ntxiv qab no ces mam li coj mus muag na, lawv thiaj li yuav yom. Ces yuav coj mus muag ntawm kuv lub nab npab tab laj na. No na, kuv lub hab yog lub no na. Nqaij thiab qaib siav tag nrho li no lawm yom. Leej twg los txog 52 los ho los pab kuv yuav thiab os cov phooj ywg yom. Leej twg tuaj txog 52 yog tias xav noj nqaij thiab qaib ci thiab no ces pab kuv yuav thiab na, kuv lub tab laj yog lub ntawm no na. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws cov phooj ywg, lam muab tsom tsom li no rau nej saib os. Es yog nej pom no los ho pab caum pab tiv tam kuv thiab os. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.